Dimana lagi coba ada blow dryer affordable yang hasilnya nggak kaleng-kaleng. Padahal rambut aku sekeriting itu loh. Yap, blow dryer ini tuh cuma 300 ribuan. Udah dapat 2 attachment pula, jadi bisa ngeringin dan langsung styling rambut. Kelihatan kokoh dan kayak blow dryer mahal gak sih? Tapi percayalah ini enteng banget. Ditambah udah bisa muter otomatis, jadi nggak ada drama pegel ngegulung rambut manual. Jadi cocok buat yang rambutnya ngembang dan keriting banget. Proses stylingnya juga jadi satset karena dia punya 3 opsi angin. Ada angin dingin kencang, angin hangat pelan, dan angin hangat kencang. Tinggal disesuaikan aja sama kebutuhan kamu. Kalau aku biasanya pakai angin hangat pelan. Aku nggak takut rambut keritingku rusak sih kalau sering ngeblow kayak gini, karena dia udah pakai plat ceramic coating, jadi nggak bikin rambut rusak, kering atau patah. Hasilnya nggak pernah ngecewain sih blow dryer attractive dari Ceratin. Kalian cobain sendiri deh.